Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. صدق الله العظيم. Aijja 11 Októbar 2021, cómbare añí Abu Ammar Jununi, fura Rohingya koum ar Bangladecór gobormentor muúntu házir óiyi bicí kessú zoruri hotá loiyóre. Hás gorí ze hotálla bóli aijja házir óiyi yían óilde mouzu añár, añárar bái zibá niki Muhibulláre zalem ókkole zulúm gorí cóhid gorí félaiyé, yían mutaalek. Toi ehón ziyán niki social mediar mazé becá bicí gúra zar, bicí dhoilla manúic ókkole hoór, zetará niki policy kélaiyé, zulúm gorí maijjé, hítara barbar yían ARSAr gaaroré tulí der. Toi añí yían wozahat goittó sai, e hotá kúliyóre fura Rohingya koum óiti ar zeto zone fura duniyar manúic ókkole yían saár, yíanor mazé interest loór, hé maincóre añí yían zanaitó sair. Ki bóli hoilé, Muhibullah hoóde íba hon? Muhibullah hoóde íba Rohingya koumor uggúa siyasotdan, politik goróinna, Rohingya koumolla bálai bafóinna accíl. Ar Rohingya koum keéngoríyoré nizor decór mazé nizor hók loiyóre zaibou dé, hían bafóinna accíl, hían soóinna accíl. Ziyán niki policy, ARSAr policy. Toi ARSAr policy de Muhibullar policy de ekkán óiye dé óile, toi yían de honó buzónot no aiyé, yían ARSAye maijjé hoón, yían, yáni matár mazé no góle dé hotá. Deportation ARSAye saár, ódode yían Muhibullaye saitó. Toi Rohingya koum keéngoríyoré nizor hók loiyóre nizor decór mazé aibóu Arkanor mazé, yían Muhibullaye zindala saiyé, yían ARSAr policy yían. Toi Muhibullaré ARSAye maribóu dé yíanor honó sual feda no. Toi yían de uitará goríbou dé, zetará niki repatriation no saár Rohingyar. Rohingya nizor hók loiyóre Arkanor zominor mazé, nizor zominor mazé, nizor decór mazé fíri aibóu dé yían no saár, yían de ítará goríbou dé. Yían bekkúnottú báfi soón sa, hás gorí ere faida de uitará óiye dé. Borma zibá niki zalem military government asé, ze niki Muhibullah moronor fore mela gorér, kúci gorér, ítar agency ókkole goríbou. Ar Bangladecór zominor mazé dhoilla bodhoilla NGO ókkolor mazé agency ókkol goillé, ar ítara Rohingyar issue yíanoré aró hoót billa gorí tulíyoré Rohingyare fíri no za fán, Arkanor mazé fíri no aiyé fán, Bormaye ziyán saár, Bormaye ítararé istemal gorér, use gorér agency ókkoloré. Hían de ítara goríbou dé. Ar kessú zodi Rohingya zin niki munafek ókkol cámil asé, zetará niki, ki hoó de, Muhibullar policy loiyóre ettefak no táito, Muhibullaré koume uggúa leader mainné dé yían fosón no gorér, híndala hodún munafek zetará asé, cámil asé dé óile, milaiya asé dé óile, híin táibo dé. Yían ARSAye goríbou dé yían de hoó de buzónot no aiyé dé hotá. Toi ótolla añí fura Rohingya koumoré yían zanaitó sair, yían uitarár ham, zalem ókkol zetará niki Rohingya koum honó halotor mazé Arkanor mazé fíri no zouk, yían saádde yían hítarar ham, yían ítarar kéla, yían fura Rohingya koumottú ya Bangladecóttu oinno oinno fura duniyar koum zetará niki Rohingya issur mazé báfa sinta gorér, ítarattú buzí fara foribóu. Yá baade añí Bangladec gobormentoré hoitó sair, tuáñra yían ziyán niki, ki hoó de, Muhibullar katiloré, maroinnaré tuaitó sór, toi tuáñra cúndor gorí só, hone kotol goijjé dé. Hánna kudún mozlum koumoré uitaré dóri, itaré dóri, uitaré dóriyoré tuáñra zulum ókkol goríba, bola zuri hotá niyalaitó saibá, mara dóra goríba, hénor mazé tuáñra dóri nofaríba. Tuáñrattú sinno gorá foribóu. ARSA hoó de íba ó tonzim zibáye niki Rohingya koumoré nizor hók loiyóre Arkanor zominor mazé firai ainto sar. Tuáñrar zominottí, Bangladecótti uggúa Rohingya zodi Arkanot aái zagói de óile, repatriation óiye de óile, tuáñrar matár bór ekkán homi zaibói. Héndilla Rohingya íba Arkanot aái baade nizor decór mazé aiccé de yíanor uggúa niyác bála goríyore azadir niyác loibó de. Toi añára de yían saidde. Toi añára yían saidde óile Muhibbulla yían saito de. Toi ótolla bóli añára keéngoríyore ítare mariyum, yían de buzónot nuaiyé de hotá. Toi aññí acá gorír, Bangladecór governmentoré aññí request gorír, tuáñra zendilla niki Rohingya koumoré rahám goríyore, añárar koumoré eçé tuáñra táito diyó, toi índilla tuáñra añárar koumoré héndilla zibá niki dhoilla bodhoilla hotá loiyóre, dhoilla bodhoilla maincór hotá loiyóre zibá zulúm ókkol hodún aam publicor uore gorá zar, íba bon goríba bóliyore. Toi aññí e hotáre fúrai dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.